Roger le a hawi hla kan remh piaktu nan cungah kan i lawm tuk. FIFA World Cup cu si kaw mino rianṭuannak zong hna an hnawh pah ko rua hna tiah ka ruah. Zeisi khom ah hlaremh dawh tuk nan kan sak piak i kan i lawm. Tuchun ah i ruahṭi hna usih tiah kai thimmi Cathiang. Korin kuat hnih tal nganak caang 14 le caang 15nak kha ka rak rel lai. Korin kuat hnih dal nganak caang 14 le caang 15nak si lai. Mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ahcun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah si ti loin anmah ruangah a thi i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Bawlung chuih kan zoh hna i an i cuhmi cu bawlung pakhat si. Sihmanhsehlaw bek i a rak dirmi nih an rak kham. Blender i ummi nih headset bawlung cu an vahpi. Kawlbawh pa nih kawl chung i a luhnak hnga loin headset a rak kham. Hmaikal pawl nih zeitindah a ran khawh chung kan tlikpi lai i kan kawl lai tiah an i zuam. Cu vialte an i bawmh i ruang te i an chuih tikah hin teitu an rak si. Anmah lawng an chuih maw tiah chuih hlah. Nannih nan hmaan, nannih nan palh tiah a zohtu daingluci an um. Pawngkam in a dir i puai a zohtu a thongthong in an um. Thongkul thong 30 an si lai tiah ka ruah. Bawipa nih a kan fialmi mission rian kan timi hi bawlung chuih bantukin kan dirnak hmun, kan umnak hmun ai lo cio lo. Sihmanhsehlaw cuka kuin chungpi ahcun Satan nih a hrawh cuahmahmi minung hna nunnak khamhchuah dingah le nunnak an hmuhnak hnga zungzal nunnak an hmuhnak hnga fial hi kan rak si. Letty M. Russell timi nu hi 2007 ah khan a kan thihtakmi si i theologian a si, professor zong a si, historian zong a si. Yale Divinity School ah khin professor kum 28 tiang a ṭuanmi nu a si. Voikhat cu Australia a tlawng. Australia i sianginn pakhat sianginn nganpi kha a tlawng i bai, uh, bia an halmi pakhat cu Khrihfa si a sullam zeidah a si tiah bia an rak hal. Khrihfa si a sullam hi zeidah a si tiah an ti. A lehmi hna cu Aho ruangah dah nunnak ka hmuh i sualnak chungin ka luat i cu ka luatnak cu aho caah dah ka hman lai ti i fian hi Khrihfa si a muru cu a si tiah Letty M. Russell nih a rak leh hna. Ka nunnak ah khua a ka ruahter ngai ve. Minung tampi nih hin aho ruangah dah kei hi ka luat i aho ruangah dah zungzal nunnak co ding ka si ti cu hi i fian tiang hi kan thawngṭha a si lengmang. Hi i fian tiang ah hin kan ngol i hi i fian tiang ah hin a za tiah kan ruah i puitling ah kan i ruat tawn nain cu a ka khamhtu nih a ka khamhmi cu zei tuahter a ka duh caah a si ti tiang hi kan kal tawn lo ti hi cu Russell i bia a lehmi hna nih cun fiang tein a langhter tiah ka hmuh. July ni 13, 1800 kum 13 ah Adoniram Judson le a nupi Ann Judson cu Rangoon an rak phan. Kawlram an rak phan. Mission ṭuan ding in an rak phan. Judson le a nupi hi missionary ṭuan ding i an i thawh ahhin Adoniram Judson hi kum 24 a si i a nupi Ann Judson hi kum 22 a si. Chim duhmi cu thawngṭha chim an i thawh ahhin kum 30 tling rih lomi an si. Thawngṭha a chimtu ding ahhin kan mino hna nan ngakchia ti lo. Kan nu le kan pa hna thawngṭha chimtu ding ahhin kan ngakchia ti lo, kan tar cang. Adoniram Judson cu a pa hi Congregationalist pastor a si i cu a pa hruainak tang te ahcun a rak ṭhang i Bawipa ṭihzahnak te nei in a rak ṭhangmi ngakchia a si. Brown University ah a mark dihlak a score dihlak ah hin score ṭha taktak in A hika lei atu chan bia kan i hlan cun A honor in degree kum 19 sia a rak ngah. Cun cathiam a rak si ve nak cu Brown University a dih bakin nu ngakchia hna ca i cawn dingmi sianginn ah hin curriculum an rak tuahter colhmi pa rak si. Cutluk cun a rak bright. Cu i Brown University a kai lio ahcun vanchia ta Jacob Arms timi pa he an rak i kom. Cu pa cu atheist a si, Pathian a zum lomi a si. Cucaah cun a ngakchiat te i a nu le a pa nih an cawnpiak i ai ṭhanpimi zumhnak kha college a phak tikah hin a thlau. Pathian a zum ti lo bantuk a si kho ngai hnga maw tiah science le Bible kha a elter i lung awṭawm in a rak um i Bawipa caah thlacam nun a rak nei tawn ngaimi Adoniram Judson cu daithlang in a um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a fapa a kawhmi pa tlau thai ding hi a sian lo caah zankhat cu khual an tlawng i hotel hmete ah inn tiah an ti khi a nganpi le zingkhan mi five star hotel bantuk si loin a hmete i khi si dawh a si. Cu bantuk ah cun an i ṭhum i A khaan pawng in hrum thawng, ṭah thawng, ai thawng a theih. A thi dengmi minung nih rak ka chanhchuah u law tiah ṭah thawng khi a theih. Cu nih cun zan khuadei a iter kho ti lo. A thaizing ah hotel neimi hna cu a va sawm, a va kal i ahodah ka khaan pawng i ummi pa kha si zeidah a cang tiah a hal hna tikah a hawipa atheist pa a rak si i a thi cang tiah an rak ti. Cu nih cun a nunnak ah bia a chim ṭhan i kan nun hi zeitik caan poah ah a dih khomi pei kan si hi ti kha a nun ah biatak tein ai thlau. A fawinak in chim ko usih law cu dih in cun Endeavor Theological Seminary ah Bible ca a cawng i Greek zong a thiam i Hebrew zong a thiam i Latin zong a rak thiammi pa a si. Cu lio ahcun American ram ah hin tuanbia zeidah philh awk ṭhalo in a rak um ve tiah cun American ram ah hin ṭhangphawhnak timi hi The Great Awakening timi hi voi thum tiang a rak um. A voikhatnak cu 1730 in 1740 kar ah a um i cu lio i Bawipa nih a rak hmanmi hna cu George Whitefield te hna, Jonathan Edwards te hna hi an rak si. A voihnihnak i ṭhangphawhnak kan timi cu 1800 kar le 1830 karlak ah American ah hin a rak um ṭhan i cu a voihnihnak ṭhangphawhnak nih cun khoika Khrihfabu dah a rak hninhseih tuk tiah cun Methodist Khrihfabu le Baptist Khrihfabu chungah hin biatak tein a rak hninhseih. A voi thumnak i ṭhangphawhnak hi 1850 in 1920 ah a rak um i D.L. Moody te hna hi Bawipa nih khuaruahhar in a rak hman ṭhan hna. Ka chim duhmi cu American ram tuanbia kan zoh tikah ṭhangphawhnak a um tik paoh ah An i lunghmuih i an i chim i an di a riam i inn ah an ṭin lo. Ṭhangphawhnak a um tik poah ah Bawipa nih an nunnak le an thinlung in rian a ṭuan i Bawipa dawtnak thawngin an nunnak ah cawlcanghnak a um tik poah ah khoika dah kei ka kal ve lai? Zeidah ka tuah ve lai? Tiah mino tampi mission ah an pum an rak i pe. Ṭhangphawhnak voi tam ngai kan tuah. Revival voi tam ngai kan tuah nain kan revival le kan ṭhangphawhnak hi biakinn leng a chuah lo a si ahcun ruah ngaingai a haumi khi a si. Cu a voihnihnak ṭhangphawhnak Methodist Khrihfabu hrawng, Baptist Khrihfabu hrawng a rak hninhsaih tukmi hna lio ah hin Judson le a hawile zong cu The Brethren tiah min an rak bunh i Congregationalist Khrihfabu ah mission rian ṭuan a duhmi mino pawl kha an rak i khawm i cuticun group in an rak um. Donghnak ahcun an i ṭhit mission an kal lai tiah Ann Judson he cun an rak i ṭhi i ordination an rak pek colh i cuticun puitling puitling tein Baibal ca an ṭialnak holh vialte zong thiamcia tein India ah missionary ṭuan dingah an rak kal. Lampi ah hin tulio bantukin vanlawng a um lo, timbaw a nuar taktakmi in rak kal a si i thla thum le cheu India phaknak ding an rak an rak rau. Cu chungah cun India ah cun William Carey le a hawile pawl Baptist missionary kha an rak um cang tikah Adoniram Judson nih anih Congregationalist a si tikah a ruahmi cu William Carey he kan i ton tikah hin Baptist nih cun zumtu a upa ciami tipilnak hnimpilnak kha cohlan a si i Congregationalist nih cun ngakchia kha ti a theh i theh i tipilnak a chuahka tein rak pek a si. Cucaah William Carey he kan i ton tikah hin bia kan i ceih tikah keimah zong stand ka neih a hau, dirhmun ka neih a hau, ka defend khawh a hau tiah Bible ca kha he chet tiah Timbawi thla thum le cheu khual in tlawn cawn chung hi a rak zoh. A zoh deuhdeuh tikah a hmuhmi cu ziah Bible ca i a kan cawnpiakmi hi Bawipa Jesuh Khrih dawtnak a cohlang cangmi tipil in ti pei a kan cawnpiakmi a si ko hi ti kha a hmuh. Cucaah cun India a phak bakin amah he amah sin i a kalmi a nupi Anderson le midang dang he Lutherized te hna pawl he khan tipilnak an ing i Baptist ah an lut. A thlahtu Congregationalist kha an chuah tak cang tikah zohtu pakhat hmanh an nei ti lo. Fund a petu ding an um ti lo i mission rianṭuannak ah lahkhah a petu sponsor a tuahtu ahohmanh an um ti lo. Donghnak ah cun an hawipa Luther Rice hi a dam lo caah American ah vai thlop pah dingin nang va kir law American Baptist pawl an i tonnak triennial ah va chim law bia va chim law tiah an rak fial i cupa cu a rak kir i cu an rian ṭuan an thok hnu lawng ah hin American Baptist Foreign Missionary Society timi cu an rak thok i anmah nih cun Judson le a nupi cu Kawlram ah sponsor an rak pek hna. A phanh le cangka in Kawl holh a cawng. Nikhat ah nazi 12 chung a cawng i thlaruk chung a cawng. A zoh hna tikah zeidah a hmuh ti ahcun Kawl pawl nih cun zayat an ti i a cunglei chin a khuh a um a sirlei pakhat hrawng khi ai kham i cuka te ahcun pa pawl i tonnak le khua kong zeimaw kong ceihnak kha an neih tawn tikah Judson nih cun cu zayat cu a sak ve i Kawl pawl he i komh le an nunphung theih le sining theih kha a rak i zuam. Kumpi kum ruk rian a ṭuan i Bawipa thawngṭha a chim hnuah Mawngnaw timi pa lung ai thleng. Cu hnu ah cun Kutaphiu timi mithah a rak hmangmi lainawng a hmangmi Karen pa zong a rak i thleng. 1924 ah hin British karlak le Kawlram cozah karlak ah i dohnak a rak um tikah Mirang a simi paohpaoh, vunrang a simi paohpaoh kha cu tashu tiah atu holh kan chim ahcun zei an ti cu dalan dalan ti an rak ruah i thong ah kum khat le thla sarih chung a rak tla. Bible ca a rak leh ciami le dictionary rian a ṭuan ciami a rak leh ciami te cu a chiah ta. A nupi nih Bible ca a leh ciami te cu zeitindah a rak tuah tiah cun a khom i catlap te cu chantling pakhat chungah a rak ṭhit chih i thonginn congtu hna cu phaisa tlawmpal a pek hna i a vapa Judson sinah Bible ca a leh ciami te kha a phaknak hnga dingah a nupi Ann Judson nih hin a rak chanh. Thonginn chung i thong pakhat le thong pakhat an rak ṭhial tikah kiden rak denhter a si lo. A linh tuk ah hin zaleng a si. Kawlram nilin ah lunglak ah kataya lam zong a um lomi lunglak ah cun Jason cu a ke zong durh dih in hremnak a rak tuar. A hung chuak i India in Kawlram an rak kal ahhin Timbaw cungah an fate pakhat a rak i rawk a nupa chungin. A hung chuak i caan rau lo te ah a nupi a dawt tukmi Angelson nih a thih tak. Cu lawng si loin ngakchia te bawhkeuh te an neih kami te Maria timi an fanu te nih a thih tak ṭhan. Cu tikah Jason hi ahohmanh bia a rak chawn kho ti hna lo i ramtang ah ramlak ah vulei cungah a rak it i cuticun caan a rak hmang. A cheukhat i caan ṭialmi resource ahcun zeitindah an ti tiah cun thlankhur a rak i cawh an ti. Amah vuinak ding thlankhur hi a rak i cawh cia ti si. Tuchun ah Ata nih solo a kan sakpiakmi ah khan Bawipa hi zei ruangah dah ka sinah a um ko nain hi tluk i a fakmi fahnak hi ka cungah a tlun hnga? Khakha Judson nih a rak hrum ainak aw a si. Khala te kha MBC nih Judson philh lonak ca i an chuahmi hla a si. A hla a khawngsin hi nunpek dawtnak tiah a tetsuh metta tiah a hla te hi an ti. Kawl holh in Bible ca a leh dictionary a rak tuah. 1824 ah dictionary a leh dih i 1834 ah Kawl ca in Bible ca a rak leh dih. Voikhat cu a nupi Ann a thihtak hnuah Sarah Brodman timi an pa missionary in Kawlram a phan ve i a thihtakmi nu nuhmei nu he an i um. Amah he cun fa an neihmi Edward Judson timi nih hin a pa kong tlamtling tein a ṭialmi cauk nganpi khin a um. Kum zaleng a rau cangmi cauk a si. Google ah aw zong in ngaih khawh ding in audio zong in a um i book form zong in cawk khawh ding in a um. Cucu a nupi pahnihnak Sarah he an neihmi fapa a si ti kha a um. A nupi pahnihnak Sarah zong nih cun a thih tak. A donghnak ah a zaw tuk cang i American ram ah i thlop dingin a rak ra. I thlop dingin a rak ra i cu ahcun 1800 le ti hrawng ah a si i kum 30 Kawlram a um hnu ah khan American ah a rak tlung. Mipi nih hmawng ṭhiamtu Jason a rak tlung i zei ko dah a chim lai i zeitluk in dah mipi thinlung a lak lai tiah an rak bawh i journalist tampi an ra i biakinn khat in an rak i pum. Cu a chimmi cu Pathian nih a fapa nangmah le keimah ca vawlei ah a rak thlah. Cu Bawipa dawtnak a thei lomi caah cu rian peh dingin Bawipa nih nangmah le keimah hi rian a kan fial timi te lawng kha a chim. Minung tampi le a hawi ṭhaṭha nih Jason na hrut maw? Zeiruangah dah hi tluk in fundraising tuahnak ding zongah caan ṭha a si ṭung? Zeiruangah dah tampi na chim lo? Tiah. Kei cu chim ding cucu lawng cu ka nei. Nun pek in a ka tlanhtu Bawipa a si. Cu a ka tlanhtu nunnak a ka petu Bawipa nih cun amah a thei rih lomi hna caah ka nunnak pek ve dingah a ka fial timi hi ka fianmi a si tiah Jason nih cun a rak leh hna. Cuticun American missionary hna 1840 a kum nga in Southern Baptist le Northern Baptist an i ṭhen tikah Southern Baptist pawl nih sal zuat ding kha an duh rih i Northern pawl nih hi cu Bible cawnpiaknak a si lo tiah an ti an i ṭhen tikah Kawlram missionary cu mission rian cu Northern atu i American Baptist Churches USA kut ah hin rak chiah a si. I Laitlang ah hin thongkha zariat sawm ko kum kua in Ata le Laura Carson an rak phan ve. An rak phan lengmang i missionary khuah sarih tiang an rak phan i Dr. Khup le Carson cu Hakha an lu an phum. Laura Carson hi a va a thih hnuah kum 12 chung Hakha Bawipa thawngṭha chim in a rak kan umpi. Bawipa nih a kan fialmi a si ti kha ZBC, hlanlio ZBC, atu ah CBC an i fian tikah 1983 in 1999 tiang kum 16 chung CCOC an thlah i nihin ah tuzing i hramthok thla kan campiak mi pinah sung zong kha CCOC palai a rak kalmi a si. Kum 16 chungah hin minung pasarih Vungkhan Kham te, Cin Khua Thawng te, Ngai Ngai Za Siam te, Bual Cung te, Hoilan te pawl nih an nunnak an rak pek minung pasarih nih. A phaisa in nuai 60 nuai riat singa sang hnih le thong thum zanga le 30 hi a rak chuak. CCOC palai zapi thlahmi hi minung 906 an rak si. Zumtu thar thong 20 le 51 hmuh a rak si. Cu lam cu kan zawh ṭhan lai tiah USA a phanmi Laimi hna nih Khrihfabu hna nih ICBM mission rian hi July thla ni 33 kum 2013 ah rak thawk a si. Nihin ahcun kum 33 chung a kal cangmi ICBM mission rian ṭuannak a si. Letty M. Russell i a chimmi ah khan kal ṭhan usih law. Jason nih hi tluk in a rak tuar i nihin ni ahcun Jason Kawlram i a rak phak tuak camtuak kum 233 a tlinnak kan phak. Hi lio ah hin Jason nih hi tluk in a rak tuar khawhmi le hi tluk fahnak a rak in khawhmi hi Bawipa cu a ka khamhtu le ka Bawipa a si i ka caah a nunnak kha a pek cang i keimah zong hi midang ca i nung ve dingah rian a ka fial ti hi a rak i fian tuk caah hin kha vialte harsatnak kha a rak in khawh kha a rak si. Kum 40 chung harsatnak lakah Jason cu Kawlram chungah rian a rak ṭuan. A donghnak ah a dam lonak kha a zual tuk cang tikah a rak kir i timbaw cungah a zual tuk cang i ka ruak kha American ah va ka phur u a ti lo. Ka ruak khi rili chungah hin rak hlonh te u tiah a ti. Atu ah hin kan Kawlram i Baptist missionary hmasa bik pa Adoniram Judson thlan kan zoh lai ti usih law zoh ding vawlei cungah hin a um lo. sunparnak le lianngannak vialte a nunnak dih tiangin a ṭuanpiakmi pa Bawipa a rak pek i amah nih credit pakhat hmanh a rak i lak lomi pa Judson philh lonak i tuahmi Sunday a si nihin chun hi. Kan miphun minung a si maw si hlah. Kan rammi a si maw si hlah. A kan hmu bal maw hmu bal hlah. Zei ko nih khin dah a fale vialte thih, a nupi le pahnih thih, fahnak ton, harsatnak ton, hrut deng tiangin Bawipa caah zei ko nih hin dah a rak tuarter khawh hnga? Bawipa a dawtnak kha si ko. American Baptist pawl nih missionary an kan thlah tikah kan cawn khawh ngaingaimi cu a pui a tlingmi, ca a thiammi bak khi mission an kan thlah piak timi a si. Kum tling lomi ngakchia mission an thlah lo. Kan sin an rat tikah hin Laica zong Laica zong a kan chim khotu biakinn zong a kan sakpiak khotu lung biakinn te hna mu missionary an rak thlah hna. Adoniram Judson zong cu nihin ni tiang zei ruangah dah Kawl Bible hi amah nih a lehmi a thlum tuk le a al tuk tiah an ti peng tiah cun Pali tiang a rak thiam cu. Cathiam a si. Holh phun tampi a rak thiammi pa rak si. A pui tling cikcekmi, hmanawk a ṭhami, amah tein local minung pawl zong ai komh khomi puitlingmi kha American Baptist Mission an rak kan thlahmi pawl hi an si. Dr. East te hna Laitlang i an rat tik zong ah hin sibawi bak an rak si. Dr. Khup te hna zong hi British cozah nih ca lei hmanh ah pinyayi wunji hmanh a rak pekmi a rak khatmi pa cutluk in ca a rak thiammi an rak si. Very qualified minung an rak si. Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih a kan uk tiah Paul nih Korin chungah a kan chimh. Zei nih hin dah Judson hi mission rian hi tluk in a ṭuanter khawh tiah cun a dawtu Khrih a theihnak nih khan a nun a rak uk caah a si ko. Tim Keller nih a timi cu hika i Khrih dawtnak nih a kan uk tiah Paul i a chimmi hi zei he dah tahchunh tiah cun gravity he tahchunh. Vulei ah hin cauk hi hlawt ning law thla ning law tangah a tla. A ruang cu vulei nih hin dawp khawhnak tha a nei. Tim Keller nih a timi cu mission rian kan timi Bawipa nih a kan fialmi thawngṭha chim a thei lomi hna sinah kal kan timi hi a ti. A kan namtu, a kan fialtu cu Khrih i a dawtnak nih khan a dawh in a kan dawh a ti. Cu a dawtnak cu kan theih ruangah cun cu a dawtnak nih cun chim loin um kho loin a kan tuah tiah a ti. Cu a dawtnak nih cun a dawh in a rak dawh hna caah hin Jason te hna, Carson te hna nih hin an nunnak hmanh ui loin, an nupi le hmanh ui loin, an fale hmanh ui loin nihin ni ah nun an rak pekmi a si. Johan dal 15 cang 33 ahcun mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si tiah a kan cawnpiak. Khrih dawtnak nih cun a kan uk a ti i zeidah a chim rih tiah cun minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah si ti loin a ti. Anmah ruang i vailam cung i a thi i thihnak a tuar i thihnak in a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah hin a si tiah a kan ti. Esther Akim timi nu hi Korea a si. Japan nih Korea hi a rak lak bal i hremnak fakpi an rak tong. A pa cu Zumtu a si lo, a nu hi zumtu a rak si. A nu nih a cawnpiaknak in amah zong Khrihfa ṭha a si. Japan pawl nih Korea cu an van lak tikah anih kha cawngsaya a si i sianginn cachimtu a si i Japan nih an neihmi sianginn ah cun ca a chim. Tansi an van tuahter hna i kha atu cu Japan biaknak Shinto phung in kan pupa hna kan bia hna lai kan kun dih lai tiah an ti tikah Esther akim pakhat lawng cu a dir. A hawile vialte nih na ṭih lo maw an in thah lai hi tiah an ti. Ka ca i a thimi pa hi harnak fakpi ka rak tuar ve ko. A ṭih lo tiah a ti. Cu pa nih cun thazaang a ka pek lai tiah ka zumh tiah a ti. A donghnak ah cun an rak hruai i thong ah an rak thlak i hi nu tuanbia ah hin cinken awk tlakmi tampi a um. Nikhat khat cu Khrihfa ka si caah Shinto biaknak a biami Japan pawl nih hin an ka rem te lai lo i an ka thong an ka thlak te lai ti kha a rak i theih cia tikah hin Bible cacang lawngte cang zakhat baihat in a rak zah cia. Zeicaah tiah cun thong chung i Bible ka rel khawh lo tikah Bawipa bia in thazaang ka lak khawh nakhnga ding caah tiah cu nu nih cun Bible ca cu a rak zah cia. Donghnak ah cun a zaam. Tupi lakah a kal. Cu ahcun arfi ceu tete a hmuh hna. Cu arfi ceu tete cu khua a muih tuk hlan ahcun an ceunak a lang lo a ti. Sihmanhsehlaw khua a mui deuhdeuh, lam a kan hruaitu an si deuhdeuh i an ceunak kha a lang deuhdeuh a ti. Cu arfi le a umnak ai thuhnak hmun in cun zeidah thazaang a lak ṭhan tiah cun zumtu nunnak kan timi zong hi khua a muihnak deuhdeuh ah pei a ceu deuhdeuh ding kan si hi. Harsatnak a tlun deuhdeuh ah pei thla a cam deuhdeuh i Bawipa he ai naih deuhdeuh ding kan si hi tiah a ti. Donghnak ah cun Pathian a zumh caah thong ah an thlak. Thong ah an thlak i a umṭimi nu cu Tuluk nu a si i a va a thah ruangah thong an thlakmi a cian taktakmi kha si. Esther Akim a luhka tein cu nu nih cun bo dihlak in a rak vuak i a rak thongh. Sihmanhsehlaw Esther Kim, Akim nih a zoh tikah, "Aw, Bawipa nih hi tluk duh a nung lomi te Tuluk nu bantuk hi pei ka rak si lio ah hin pei a thisen in a rak ka tlanh cu," a ti. A vuatu nu cu a sam chiti a thuhpiak, ungsi a thuhpiak, a sam a hriahpiak, a sam a phiarpiak i nifatin cuticun a tuah. Voidang ahcun thongtla pawl rak chuak u tiah an auh hna tikah cu Tuluk nu cu hri in ṭem a hau zungzal ti si. Zeiruangah chimh a ngai lo tuk. A lung a khong tukmi a si caah khan. Sihmanhsehlaw tedan an von pek i kha a thi ding na si. Cu ming chiah ding na si cang tiah an auh tikah hin cu nu nih cun a timi hna cu hri in rak ka hruai ti hlah u. Esther Akim nih a ka chimhmi Bawipa kong ka thei. Cu Bawipa cu ka zumh cang caah dai tein nan ka thahnak hmun tiang keimah tein ka kal ko lai. Rak ka hruai ti hlah u tiah a rak ti hna. Cu tluk i amah a vuatu le a huatu nu nunnak ah hin Esther Akim nih a va hmuhmi duh nunnak cu Bawipa nih hi tluk i fih a nungmi ka si ve lio ca hin pei a rak ka dawt tuk i a fapa ngeihchun a rak ka pek i a rak ka khamh cu. Zei ruangah dah hi nu hi ka dawt khawh lai lo? Bawipa thihnak a thisen hi amah ca zongah a si ve ti kha Esther Akim nih a rak nunpimi a si. Jesuh Khrih zulh Jason nih Khrih a zulh caah a pum nih a tuar. A thinlung nih fahnak a tuar. A nunnak tiangin a sungh lawng si loin nihin ah Jason thlan zoh ding um lo tiangin a tlau. A ruak cu rili chungah nan rak hlonh lai tiah a rak cahtak hna. Jesuh Khrih a zulh caah temhinnak vialte amah nih a in i sunparnak vialte a zulhmi Bawipa Jesuh Khrih a pek. Amah Kawlram in a rak kal hnu ah hin zumtu tam ngai te Kawlram ah hin an rak um i Pathian rianṭuantu le pastor lawngte hmanh hi 160 leng an rak um. Nihin ni ah nun pek in a kan dawtu Khrih dawtnak nih cun nang le kei a kan sawm ve. Nihin ah nang le kei zungzal nunnak ca tiang Bawipa nih a kan khamh tiah kan chim bantukin cu khamhnak cu zeicaah Pathian nih hmanter a kan duh? Khrih nih a kan dawtnak cu a nunnak pek in a kan dawt a si. Jason nih Carson nih mission an rak rat tikah hin an nunnak dihlak pek in an kan khamh. Khamhnak thawngṭha an rak kan chimh i Khrih thawngṭha kan sinah thlaici an rak tuh. Nun pek dawtnak hi Bawipa nih a tuahmi si i kannih zong ṭuan ve dingin fialmi kan si. Kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.